Si Ans, what's happening mga Ans? Good morning! Yes, maray na aga giraray sa Pio, maray na aga sa mga parantabay. Location giraray kan DCGB Lucia, ang kitalikti sa Ayala Malls, Legazpi para sa ikadawang aldaw kan baby mama fair kan okay. At sa mga na aldaw, highlight ni sa Pio, ini regional launching kan Pinas lang sa vaccination program. Ans. For, yes, sa Pio. Makihanap ni medyo bako masyadong maribok na location ta napipick up ta tabi so ambience diyan sa aktibidad tabi ano. Radyo po, sige. Sige, mahanap. Sa ibang parte ka na yan. Sige. Kaipat mo niya sabi, sa Pio, Dr. Francisco Abilino, ang Assistant Regional Director ng DOH Safety People, maaraman tayo ng aktibidad nito kan regional campaign launch kan Pinas Lakas for Mall City. Drop man ay napagkaga po sa ibang nilinya po si Sir Pio Fernandez. Maray naga Maray do. na aga po sa Gabot. Pio, si Doc Chito ini. Yes, Doc Chito, long Dati time. kita nagkaka-istoryahan. long time. Kita. Dekada subinilang Doc Chito. Ano? Iyo baga. Isus Ako Mario senior Joseph. na ako ngunyan. Isa. Junior pa manggiraray. Junior. Birhen pa manggiraray. Iyo. Pero sana ba ko kang virgin sa COVID vaccination? Kompleto. Sundo, second booster dose. Bueno, Doc Chito, kumusta ang Pinas Lakas niya to dyan? Tabi, go ahead po. Ngunyan po, ini ang piglulon starta sa Legazpi officially. Although nag-start na kita kang last week. Dangan, very active baga sa Tuyan City Health Officer na si Dr. Fulbert. Nagkaharong-harong pati sinda. Tanganin sa na ma-reach ta itong mga kaibanan sa constituency na dahil na talaga nakakaluwas kang harong. Alagad, maaari na magkaigwas sinda ng infection dahil sa mga kaibanan ninda sa harong na nagluluwas. Ito po ini sa mga senior. Opo. So, binigay po kan Legazpi City Health Office, nakaharong-harong na pati. Tanganin sa na matawan ng protection sa mga kaibanan ka. Iyan. So, ngunyan na daw, naglulunsar kita, ang primary concern sa ngunyan na mabakunahan, itong araw ko, mga katropa kong senior. Mhm. Dahil po, naiilig sa ngunyan, na pag ang senior nagkaigwa ng COVID-19, dahil sa samuyang lawas, tabako naman kaming sobrang kusog, arog mo, no, mga junior. Mas minalala ang COVID-19 sa muya. Iyo So, mas tabi. maray talaga, tiginggan nyo min, naan sa tuwing mga senior, bako lang po itong primerong duwang tudok, alagad, pangtuluhan pa ini, na yun ay nga ni ini ang booster. Iyo gusto kong ipaaram sa gabo, sa publiko nagdadamit ko niyan, nasa tuya pong COVID vaccine, epektibo, alagad. Ang epekto po ka ini, epekto lang init hanggang 6 na bulan. Oho. Pagkatapos ng 6 na bulan, gali ka na naman ka-virgin. So, kaipuhan tangon yan, pakusukunan naman. Aha. Kaya kita nagbo-booster. Iyo, opo. Yun. Now, Doc Chito, maski si Director Vera kan maka-interview ko man, pardon the word kan para sa satuyang mga senior citizen, ang problematic sector talaga are the senior citizens. Habo na ninda magpatudok for reasons na yun na nga niyan, dahil mga nagkaparaluwas, natudukan na nga ako. So, at this point in time, manta naguhurong kita, igwa na lamang kamong nahiling na progress na nabago na, nagkaigo na ning paradigm shift ang sektor na yan, over? Padiit-diit na babago naman ang pananaw kan sa kuyang sektor ng mga kagurangan. Oho. Nare-realize na bako maaaring dahil kita masyadong naguruluwas dahil nga sa kondisyon ta na kurang na kita, yaon lang kita sa harong. Alagad, iga po kita mga miyembro kang sa tuyang sa harong na naguruluwas. Iyo po, ito ang matao sa tuning infeksyon kung magkaigwas sindang helang na COVID-19. Mhm. Ngunyan, kung tinda magkahelang, bakunado, tinda, bakong malala ang kaso ninda. Kung kita, bako kitang bakunado na ulakitan kita ninda, minalala sa tuya ang helang.
Iyan, kumbaga, maluya, so panlaban niya to, itong Iyo. kulang sa bakuna. Tagay kitang bakuna. Okay, sana tabi magpadagos ang momentum na yan na padiit-diit ng nagkakaigoning pagbabagong isip ang pag-iriba niya tong seniors digdi sa palibot Iyo tabi. po. Okay. Magluluwas po kita mga senior. Mhm. Patunayan sa ang senior power. Yan. Magpabakuna kita. Iyo. Kailangan po, Piyo, gusto ko man din pong paaram sa kadaklan. Nakalimitan ba? Sabi ninda, baka maging tumbida kita. Oho. Matarong taon ka ba nga na baga? Kita mga bakunado, tao pa man kita. Iyo nga ni baga ko, Dok Chito. Mas magayong pa nga ang lawas taon yan. Day pa man kita nagkakanap sa kisa mi budalanog. Ako pa makita Spider-Man. Di pa man naglalaban dila ka. Ay nako. Kaya magpapakuna po kita. Tapuson na po ini mga saralang paniniwala na daing basihan. Oho, tabi. So igo pa daw ning paglaom Dok na mabagong pag-isip na yan. Tagul pa ang impluwensya ko niyan sa Facebook, sa internet, social media. Tabi, paano daw yan tabi, Dok? Kaya nga po kami, agresibo kami sa Department of Health, kaibanan ang to yung mga local health authority, kaibanan na pati ang to yung mga local na opisyal. Napabulaan ang ini mga saralang paniniwala na daing basihan. Kung naniniwala po kita kaining mga sabi-sabi, ay sa COVID po ang talo itong naniniwala sa mga sabi-sabi. Yan, oho. Now, asaro pang factor digdi is the human rights, tabi Doc Chito. Sabi nga ni Doc Director Veraman kanakahurong ko, igoda sa DOH yata sa Kamsur sa Naga na kinasuhan kan human rights ta gari may pinirit na injeksyonan so sarong tao yata ito. How would you react unit man tabi Doc Chito? Baliktadon po ang sitwasyon bago ko po sa timbagol to hapon. Paano pa lang po itong mga taong nakaulakit dahil sa indang COVID-19? Ano sa human rights violation na sa indang kinipo namang ulakit? Oho. Okay. So, ilingon pa po, in human rights, there is always two sides. So, nauulakitan, dangan, so nang uulakit. Yeah. Parehas man yan po, may human rights. So, bako lang po sa saro ang iilingon. Dapat po balanse. Ngayon yan po, manungot po sa human rights, iga po ng individual rights na pigtataran, iga man po ng general public rights. And the general public rights supersedes individual rights, lalo na po kung it will put the general public in danger. Yan, kumbaga, general welfare clause. Ano? Yes. Oho. So, individual rights must give way to the rights To the of general the good. general good. Ano? Opo. Yan. Okay. So, inda ko sa natabi ko na ining line of thinking ta, magsarumsum duman sa iba pang mga, day, may human rights ako. Po, respetado ta po ang human rights. Eka mo magluwas ng arong. Ade, I have the right to travel. O, di mag-ano ka mo ng general welfare right. So, dahil pwede yan na susain mo sana ang pagpag-iisipon mo, Perme. Okay, so jumping from that point of argument, Doc Chito, are you in favor na at least sa Bicol, kumbaga, kung mapapwede, mandatory lugod ang pagbakuna? At the moment po, data pa po pwedeng gibuon na mandatory ang vaccination for COVID. Unlike any other antigens ng ibang gelang, na mandatory na po yan under the law. Dahil po, nata po pa po siyang mandatory. Kasi yaon pa po kita sa phase kan sa tuyang epidemya, nadakol pa po ang dapat ang maaraman manungod sa COVID-19. Pati na po ang mga bakuna, sabi na nga every 6 months, nagpapaba ang proteksyon na pigtatao kang sa tuyang bakuna. So, padagat pa rin po ang pag-aadal. And because of this, ang sa tuyang po mga bakuna at the moment is on emergency use authorization. So pag emergency use authorization po, ang sarang bakuna, dahil pa po yung pwedeng ibo na mandatory. Iyo po. Talking about yung vaccines, any idea, Doc Chito, kung pirang ribo pang vials ang yaon niya sa satuyang mga pigsasarayan na
posibleng masayang kung dai ini magamit, dai magpabakuna so sa tuwing pag-iriba? Ini po ang sitwasyon, Pio, ano, na iba kitang bakuna na yaon sa national, pagkatao sa tuya sa region. Pag once ini na-receive itong region, pagkatao mina ini sa mga LGU. Okay. Dahil po ang bakuna most of the time, short ang kanya expiration date. Kaya nga niyo po yan ang nakikilihuron kami na pag may bakuna po, dahil napagkita magduwa-duwa, so dahil man po matawan sa tuyang gobyerno na ikararaot kan sa iyang konstituente. Kapag dahil po magpabakuna, maski ano yun po ang expiration date kan sa rong bakuna, ma-expiran kita, di ma-expiran. So at the time mo niya na nagsayang kang resources, tao. Iyo. So pig-contribution ta na buwis, masasayang. Ay sus, o naputol ano. So iyo baga nanggadan ano, kung naputol lang tabian sa ta yaon kaya sila dyan sa Biden. Doc Chito, tabi. Hello? Opo, naputol kita. So, Naputol po kita. o iyo masana tabian Doc Chito and ako nakaduwa na akong booster dose. Igwa pang masunod kan dapat. At the moment po, ang pag-adalang po, one booster, mas magayon po kung duwang booster, but we are still, yun na nga po yan. A lot of things need to be known on COVID-19 and that includes the vaccination. What we are looking now, ang pag-ibig sa po yan, eventually, ang COVID-19 rin magiging flu na every year mabarakunahan kita laban sa COVID. Yan. So garo na sa natrangkaso baga ano. Yan. Sana po, Oo. tanganing, gabos kung ang COVID, kung ang tao po, gabos mapabakuna, maabot po ang COVID na garin na sa naflu, na maluya. Alagad hanggat iba pa po ng mga taong bakunado, halang pa po ang probabilidad na ang COVID-19 panghakbas sa buhay ng tao. Nako, sana daay man tabi mabot sa araw ka na punto Doc Chito. Ano po? Opo, kaya sabi ko nga, magpabakuna na po kita. Dito na pagsayangon, dito pagkaas at tuyang buhay sa alanganin. O sige tabi Doc Chito, kung ikaw ka pang gustong idagdag na sa imong oras, go ahead po. Opo, so nangangapulan ko ako sa mga kaedad kong mga senior. Ako pa po katapusan kan sa tuyang mundo. Dapat po ipaglaban ta ang buhay na tinao sa tuya kan Diyos. Pangalagaan ta po yan. At ang pangalagaan naman po ang buhay kan sa tuyang namumutan na pamilya. Kaya dapat po protektado kita sa helang na COVID-19. Magpabakuna po kita, magamit kita ng mask. Opo. Dito kita magpasaway sa mga burang. Opo. Doc Chito, salamat man sa suporta tabi yan sa samuyang aktibidad kan samuyang FM station muna kan DCGB tabi. Yan po, Sofio, at sa tuyang AIT, Doc Francisco Avelino. In a while, mapuo naman na accessibility kasabay na yung original na lakas vaccination program po. Segeraray Mali Politik, Ayala Magsiyan, para sa trade of the at Galero.